Oleh karena itu kita berikan kesempatan monggo buat bapak atau ibu yang mau bertanya. Monggo Mas Kamu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukurna ala nikmatina wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadirin kiram yang dimuliakan Salatin, mungkin mohon maaf sebelumnya kami menyikapi masalah yaitu yang disampaikan di media, yaitu masalah sholat Idul Fitri. Beliau menyampaikan mungkin bisa dilakukan di rumah sendiri-sendiri, begitu. Saya mendengarkan itu, dan banyak lagi mungkin kalau kemarin itu Jumat juga begitu. Yang kami pertanyakan bagaimana menyikapinya, oke, ini mungkin ada hadisnya atau ada firman Allahnya untuk masalah ini yang kita hadapi. Mungkin insya Allah kalau dikatakan ada, tapi yang kita di sini mungkin banyak yang datang itu Fitri. Itu bagaimana Pak? Terima kasih sebelumnya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang ditanyakan Idul Fitri, ya, sholat, menanggapi mendengarkan berita-berita dari medsos ini kan, besok itu seolah-olah ya, seolah-olah Idul Fitri itu dilarang gitu ya, seolah-olah. Kita tahu dulu Idul Fitri itu apa? Ya, belajar dengan sholat. Sholat Idul Fitri itu sholat yang dilakukan setelah kaum muslimin melakukan sama Ramadan. Ya, sama Ramadan dan salah satunya Idul Fitri. Itu di dalam ilmu fikih dihukumi sebagai sunnah muakkadah. Hukumnya sunnah tapi sangat kuat, sunnah yang dikuatkan, sunnah mereka dulu. Nah, bagaimana dengan suasana sekarang? Katanya Idul Fitri tidak boleh seolah-olah. Sebetulnya bukan tidak boleh masjid menyelenggarakan apa enggak, itu aja loh. Siapa yang orang ibadah itu? Indonesia itu negaranya orang-orang yang beriman. Walaupun beda tata cara bertuhannya, tapi kan negaranya orang yang beriman. Pancasila itu sila pertama ketuhanan yang Maha Esa. Artinya bangsa Indonesia adalah bangsa yang berketuhanan, walaupun tata cara berketuhanannya berbeda-beda. Karena banyak agama-agama yang ada di, nah khususnya kaum muslimin, ya kan? Ini kan kita punya tata cara bertuhan. Bagaimana tata cara bertuhan yang kaum muslimin kalau habis Ramadan? Ayatnya jelas. Gitu. Walitu pemilur iddata walitu kabirun moha ala mahadakum walaan lakum taskurun. Di surat Al-Baqarah ada ya. Walitu pemilur iddata, dan hendaklah kalian supaya kalian menyempurnakan bilangan puasa Ramadanmu. Kalau nggak 29 hari ya 30 hari. Maka besok insya Allah dan semestinya memang harusnya temuruk ya hilal itu sudah mulai hari Jumat itu, karena ini malam ke-29, betul nggak? Berarti besok puasa ke hari ke-29. Untuk bilangan hari bulan-bulan Hijriah, tahun Hijriah itu sekitar 29 dan 30. 29 itu genapnya bulan Hijriah itu 29, 30 itu nggak bisa. Kalau Masehi genapnya 30, 31 atau 29 itu nggak bisa. Tergantung tahunnya habis dibagi 4 atau tidak dibagi 4. Nanti ketetapannya di Februari. Bisa dipahami ya? Itu dulu kan hubungannya dengan waktu.
Jadi ayatnya jelas Pak Ustaz, walituk milul idata. Ya, ini ayatnya hubungan dengan Ramadan, karena ayat ini sebelumnya kan dimulai dengan syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkum syahra falyasumhu. Maka barang siapa yang melihat bulan Ramadan itu, maka hendaklah dia berpuasa. Jadi puasa itu melihat hilal berdasarkan ru'yah. Nah, sekarang Idul Fitri, bagaimana? Walituk milul iddata. Dan sempurnakan bilangan bulan Ramadan. Itu. Setelah engkau sempurnakan bulan walituk milul iddata, udah engkau sempurnakan bulan Ramadan, walituk kabbirullaha ala mahadakum. Setelah sempurna, hendaklah engkau takbir. Takbir. Makanya besok, kalau besok itu ada tim ru'yah hilal menyatakan bahwa bulan tanggal 1 Syawal sudah tampak, mau tidak mau hari Sabtu Idul Fitri malam Sabtu berarti takbir. Ya takbir ini perintah Allah. Mungkin nggak perintah Allah harus dibatalkan oleh manusia? Enggak. Manusia sudah lebih hebat dari Jumat juga perintah Allah. Mana mungkin Jumat yang perintah Allah dibatalkan oleh manusia? Pikir. Keyakinan siapa juga saya yang orang bodoh dan terima saya wali ulama. Pemerintah Allah mau dibatalkan oleh manusia, ini keyakinan model apa? Apakah ada manusia yang lebih Tuhan? Kan juga Allah. Jadi walitul milul iddata walitul kabiru wa alama hadakum. Sempurnakanlah bilangan bulan Ramadan. Setelah sempurna, hendaklah engkau bertakbir. Dia surat al-Baqarah. Kenapa? Alama hadakum. Allah akan memberikan hidayah taufik engkau bisa melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Wala alakum taskurun, dan supaya kalian menjadi orang-orang yang bersyukur. Setelah takbir itu bersyukurlah kamu. Ya, syukurlah kamu. Tahajud di nikmat. Beritakan nikmat itu, nikmat alhamdulillah. Ramadan sudah kita berhasil. Syiar adakan sholat Idul Fitri sebagai pengwujudan rasa syukur kita kepada Allah. Waskurulillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wujud rasa syukur adalah bentuk amal ibadah. Nah, itu bagian dari syiar. Gitu. Allah nyatakan dalam Al-Quran, wa may yu'adzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiarnya agama Allah, maka sungguhnya dia termasuk ketakwaan hati. Jadi di dalam Idul Fitri itu ada syiar, maka Rasulullah menganjurkan supaya berduyun-duyun pergi ke lapangan. Waktu itu masjid banyak. Yang punya masjid gede ya silakan di masjid. Silakan yang di lapangan. Malah saking syiarnya, saking agungnya syiar Idul Fitri, kalau bisa, kalau kamu berangkat dari jalan Yusin, pulangnya muter ke jalan Makmur. Kan begitu kan anjurannya? Jadi Idul Fitri itu syiar, siapa yang melarang? Tidak pernah ada larangan orang ibadah, cuma kamu mau melaksanakan apa tidak? Itu masalahnya itu. Ya, tapi tetap ada. Ya. Ini terserah mau ngadain apa enggak. Tata cara pelaksanaan sholat Id boleh dilakukan sendiri, juga boleh dilakukan bersama. Apa boleh? Tidak keluar kan? Ya. Jadi pelaksanaan sholat Id, jadi kalau pelaksanaan Id sangat dianjurkan. Ya, sholat Id sangat dianjurkan di dalam Al-Quran dan ini petunjuk dari Allah. Terus bagaimana kaifiat sholat Id? Sholat Idul Fitri maupun sholat Idul Adha kaifiatnya sama dengan sholat sunnah biasa. Ya, sholat sunnah biasa, jumlahnya 2 rakaat. Udah aja sama kayak tahiyatul masjid, sama kayak rawatib, qobliyah itu sama. Hanya di dalam Idain sholat Idul Fitri maupun Idul Adha, pelaksanaannya di dalam sholat disunahkan setelah takbiratul ihram ditambah 7 kali takbir, disunahkan. Kalau tidak, ya enggak apa-apa. Jadi jangan ribet kalau ada imamnya enggak nambah itu enggak usah ribet. Itu cuma disun. Sholatnya tetap sah. Kan sering ribet.
Rakaat pertama tambah 7, rakaat kedua wong imamnya rada grogi, hilang juga 5. Geger itu wong sak kampung. Padahal hanya disunahkan ditambah di rakaat kedua, disunahkan ditambah dengan 5 kali takbir setelah takbir untuk berdiri rakaat yang kedua. Terus dilakukan sendiri bisa sendirian. Wah, nggak seperti masjid lah, kita cukup di rumah aja. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Boleh tak ya boleh? Allah Akbar, Allah Akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allah Akbar, Allah Akbar. Tambah 7 kali disunahkan. Sendiri boleh, berjamaah sama istri sama anak boleh. Khotbahnya gimana? Orang khotbah yang apa-apa. Karena khotbah itu disunahkan dan khotbah tidak termasuk rukun sholat Idul Fitri. Beda dengan sholat Jumat. Kalau sholat Jumat, khotbah itu adalah bagian dari rukun sholat. Tapi kalau sholat Id, khotbah itu hanya disunahkan. Paham ya? Itu. Jadi seandainya tidak ada khotbah, ya nggak apa-apa. Gitu loh, tapi disunahkan ada khotbah. Makanya khotbah Idul Fitri beda dengan khotbah Jumat. Kalau khotbah Jumat sebelum sholat, kalau Idul Fitri sholatnya sudah rampung baru khotbah. Jadi kamu ada tidak pernah dilakukan. Apalagi MUI sudah menyatakan, MUI itu menyatakan di Cirebon bahwa MUI tidak pernah melarang orang beribadah di masjid. Cuma dipahami oleh para aparat, oleh lurah, camat, bupati, gubernur. Dianggapnya seolah-olah dilarang, tapi tidak ada larangan. Makanya aku mereka, nggak ada larangan kok. Nek iso. Nek kalau panik, yo gak apa-apa. Yo besok ini malah kalau lockdown ini dianggap nggak berhasil, nanti Indonesia itu pakai istilah terserah. Mulai terserah, mati terserah. Jadi gitu aja. Udah bisa kan kalau udah. Karena manusia itu aslinya punya daya tahan tubuh. Yang kena terus kebal kan gitu. Yang nggak kuat kemarin mau sampai semua supaya mati ya mati, dengan supaya mati ya nggak mati kan gitu. Terus kemudian karpet mati itu begini, bahkan begitu tuh ujung-ujungnya kan nggak terukur. Sampai kapan ini? Tidak pernah dibicarakan. Kita sampai kapan situasi ini? Tidak dibicarakan. Yang ada diperpanjangnya sampai kapan, bukan berhentinya kapan. Jadi kalau kita anggap ini corona udah berhenti udah ibadah kayak biasa kenapa? Gitu loh, kira-kira gitu Pak. Gak usah bingung bersikap. Saya mau sholat di masjid monggo, sholat sendiri di rumah sama keluarga monggo, disunahkan tanpa takbir dan imam takbir, kemudian kalau sana kan bisa khotbah. Habis itu khotbah, wahai istri dan anak-anakku sekalian, ya baru punggung lah, mbahku, bapakku loh. Yo saya terpaksa mbah kula khotbah nggih. Itu boleh ya. Paham ya Mas? Jangan usah bingung. Wah, gitu aja kok. Jelas. Ya jelas ya Mas, selamat ya. Jadi nggak usah takut. Kita udah puasa pasti menemukan lebarannya. Yang jelas udah beli baju baru. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Biskuitnya sudah ada. Alhamdulillah. Aku lo bereng ada di kiri loh. Ya, lanjut kita berikan kesempatan monggo Mbah Min. Nah,